Pini nelitum jasemet tongsekot pen pherangke amei kepha along jasemet KSA neli methang Central Committee along Education Secretary lapen lapu neli ri arvi anat Sarpurom Timung, KSA Central Committee Office Secretary, lapen thu lapu alangli abangke KSA Central Committee along Propaganda Secretary, lapen alangli abangke KSA Central Committee along Cultural Secretary, lapen ako pini dak labangso pherangke amei along KSA Diphu District Committee along pen President William Tisso kehai lapen ke Rakesh Terang kehai pen chenglok alang dak Diphu District Committee along klem abangphu abangphi atum do-an dak pini chetonglo. Lasi labangso amei jasemet itum pherangke amei kepha nangkok alamthe abangke ilitum kadokave ta chinilo, non apor Karbi Anglong arat, Karbi arat atum jasemet Karbi Anglong methang adim along masi ilitum jasemet abangke ason ason akesung kepho. Jasemet pangbar dam ilitum Tripura asonsi non pini Karbi Anglong abangke nangmanbomlo. Pini itum Karbi Anglong methang alongle kacherai apharman pini jasemet abangke anut anut ilitum jail kejang pen chenglok. Pini methang alongle kacherai apharman pini anut anut aphan chether kachehap pen chenglok. Ilitum Karbi akhei angbong itum lapuson akesung nangphobomlo. Pini ilitum chethan ame kedamtang ningkan isi aphrang ilitum PGR VGR alongle along ilitum Karbi Lo Charli Asong atum areng hu keso. Halaso areng hu sodet pen ilitum pini ilitum non anta ilitum halabangso PGR VGR along itum eviction thelang. Laso pen chenglok ilitum langname non hejong sitame, non hejong sitame ilitum pilo ho, ilitum aphan jasemet abangke non nana abangke Karbi akhei aphan abangke beng Bihari atum punoi sitame kedamtang Munna Chauhan pen chenglok, Prithviraj Yadav pen chenglok, pini non abangke Bengali samaj atum sitame pini an abangke alangtum isi isi angdeng atum kachesong nangthurbomlo. Pini Deepak Kumar, Deepak Yadav, kali Deepak Dey atum pini ilitum aphan jumeme junono nangkipu lahai angdeng sitame itum pini dokoklo. Lasi non apor abangke jasemet itum phere memelo lapen chetherak memelo, laso ajoinesi pini itum jasemet abangke KSA ahin pen pherangke atum aphan ethe thini lamthe kachethandunji aphansi nelitum pini nangtum aphan nangchehanglo. Lasi labangso alam kadokave kethanji aphan neli KSA Central Committee Sarpurom Timung kehai Office Secretary aphansi chonri pala. To, tangte kadokave labangso channel kelang atum aphan tame kardom pajirlo. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong dak atiripi ahin pen tame isi ningduk abang lalo, je non hejong patumi alamlo, akehai Litsong Rongphar alangli ta ilitum Karbi akhei, Karbi longri jok nangji pu kachesong abangphu. Sitame komatne atum je alangli amen chinilo nelitum, Solomon Teron akehai pusi birta longlo, hala lamhoi kipi ta. Lasi nanglitum, ilitum Karbi angbong alam pina, nanglitum kopine alam kachepho labang ke nelitum chini un-e. Tame non ason lahai khei longri aphan chesongbom ahut, la avi phungchit ahut kepatikuk ni pu pen komatne aphan le lamhoi kipi tangho. Lahai hui abang ke ilitum Karbi angbong ke emethang angbong abang lahai abang chematha pame pensi ilitum abang klem nangji pulo. Lasi majok le lason keklem petame labang ke komatne kachesong alongsi kam khedunlo pusi nelitum abang ke labang condemn lo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen labang ke pinremlo. Athe ajat asong pen le chesong noi putame Karbi aphan mate la ilitum Karbi longri aphan apharman kachesonglo putangte ajat asong pen le chesong tame ilitum abang ke kadokave ilitum support nai. Ajat party pen non, party BJP, Congress punon, ASDC punon, APHLC punon, ajat party atum tame Karbi akhei aphan jongsi ma Karbi longri aphan jongsi kachesong pilo putangte ilitum kacharap dunsi nangji. Lasi lason son konane ajakong pabomji aphansi konane lamhoi kipi tong, lahai abang ke nelitum abang ke condemn lo. Lasi ilitum along non suluk suda theklonglo kadokave ta, ilitum Karbi Anglong along, ahin ahin Karbi Anglong along konat mana aso atum dak alongri kalidet atumsi nangkachesong along along. Konane ilong le langdam ta apitung ke-ong nangkachesong. Lasi lasonsi pining an abang ke nanglipik anlo, pi pulo nangkilit putangte aphai nangkechan pulo. Lasi lason aphai nangchanbomlo putangte bang lapusi nang-arlubomji. Lasi dak daito komatlo putangte lata emethang si pudam lote. Ilisi Dima Anglong ke kepeklo. Ma ilitum dak, ilitum authority do, council pen tame kelang kachari kepangkre ajok pusi pinangkok ko. Lasi lahai hui ta si pudam lote emethang si kechokche do, pini arni abang nangchetong kok ke. Lasi komane monit panisi Bengali Samaj pune pini laso organization pen tame la dipok de pu abang pu. Karbi Anglong Autonomous Council along pen a CEM, mate ilitum Karbi Anglong along anghoi kangtuinei abangphu a post, laso CEM a post aphansi nangpasuntuk ta un, nangparuthurak ta un pu asonsi kaningje. La-an ajakong chelong alo. Pi apotlo pute la, lake bang aphai nangkebat ajok. Lasi Karbi Anglong CEM aphan asonsi langtolo putangte ilitum rat ke kopilo? Lama thanai ilitum. Ilitum rat kopilo, ilitum rat ke thangta kalilo. Ilitum CEM anghoi kangni abangphu aphansi pini arni Doctor Tuliram Ronghang tahai mane kangni. Sitame anu kaprek ta laso anghoi nipo. Tangte laso anghoi aphansi pini nangchilen sai putangte pi apotlo pute lake bang aphai ke-onglo netum ta chedak dun unlo pu a chesinde ajoinesi pini arni laso alamthe nangklang. Lasi lahai ilitum matha parsik nangji. Lasi non kon komane ilitum longri aphan, khei aphan kachesong kepangtangji, ma chesongbong atum aphan ke lason son konane patikuk dun aphan ke majok ta klem deri. Lasi ason abang ilitum Karbi Lo Charli Asong abang ke condemn lo. Lapen kadokave la Karbi arat sitame la konamana bang tan abang ke bang atum aphan ke Dima Anglong kepek abang ingtolino Karbi Anglong dak. Non son dak Diphu along putame hala Rongkhang, Rongnihang, Rongnihang. Oh, Rongnihang pahar hala pu dak do, Sokumyong tim? Pothar, Pothar. Pothar. Dak ta mi la mung keding atumsi dothiplo, lease kipi pusi pu. Tame lease kipi puvoiphit tame bang ke nangkhaibom. Kedo ke atum ke amek jangmong adim ne kelong ta chok. Bang nangkhaibom lasi, nangkhaibom, nangkhaibompo. Mo ke lahai atum ke iphu thak sengkar loji. Lasi apor dolang, lasi komat masi dak lease kipi ma netum chinibomlo. Lasi prapjin pen nangtum bang lahai chivirdo sedang komat ma aphansi lease kipi ma nangtum chi-en noi, nangmethang longle nangtum kopima claim sai chuti ki noi tame bang aphan pita ave. Bang aphan kipilo, lease kipi tame, bang nangkarlu te pai ave. Bang komatne bojar, ilitum dak Karbi abojar alongsi komatne aphan amahang thu-ak dak ho lahai hui nangklang. Lasi non ilitum abangke kadokave aphan pachinilo, la longle alam abang adim aklong pekri, kali pute nelitum la mama si adim aklong pek ma hol so hem si nelitum vangji. Karbi Lo Charli Asong abang tet tang tet tang nelitum. Ning punglo non abangke. Nelitum KSA Lumding Road pen ta dojoi dojoi. Tame non ke mane chechang un-elo, lasi kachesong de atum pen apotsi nelitum nong kada chesong ibi do, lapen nelitum kachesong de nelitum ke ahir tang oi. Lasi non pen pachinilo, mama si la lease hoi kipi mata nangtum ingtonnon, lapen dak pen pachikar lamo. Lapen ako jongsi nangtum bang kopine pina akenang kerap nai pute nelitum kaita narjap dunji. Choma.